Good Three. call, good call. Oh, 3, Oh. 3. 1, Isip ko nga, baka hindi mo na. Correct. 2, Oh. 3. Ace Chen. 3 din. Thank you for thank you sa pagsabi. Uy! 1! Grabe Ay, si one. Ace Chen. Bakit? Reroll. Oy, ano yan? Reroll Sabi yan. niya, Sabi na swerte yung mga sabi niya. nahuhuli. Cuny. 6. Oh. Yan, okay din yan. Yanbin, ito roll mo ha. Ay, Five. akit din. Ay, 5, grabe. Ang dami na nila doon. Kokwa, ayan na, nandito. 2. 2? Ang bihira. Magpaspak. Jurix, ang makulit na Alas bata. ka daw. 6, pwede na. Oh, 1, 2, balik tayo kay Shamot ha. 4. Yan si Shamot. Oh, wala mo nang gagalaw. Walang gagalaw ha, Jurix ha. Tinitingnan kita. Yung bata, ah. Sa third Yung bata, left, yung bata. Shamot. 1. Uy, grabe. Ay, grabe yun. Close it. Ay, Ainuri pala. Ainuri yan ha, Ainuri. 6. 6 ka, Ainuri. Ano naman doon? Ay, sino umusog? Sino yun nandun? Uy, grabe. Ang sarap. Ang saya. Uy, di ba dapat dito 1? Sobra, Ainuri, sobra. Sobra. Ikaw, pagbilang kahanak. Next, si Plusid. Nandiyan na ba si Plusid? Plusid? Nakabalik na ba siya sa pagkuha ng pagkain? Plusid? Plusid? Hindi pa yata. Plusid, Wala dalihan pa. mo nak. Nak, Plusid, matagal to nak. Pa siya, ako mo natatayo. O, okay, sige, dito kami. Nandito siya. Ang late kasi di ko makita. Proxy, dito ka. Nandito siya. Nandito. Yan. Makatak. May Plusid yan ha. 6. 6B. 6. 1, 2, 5, 6. Dito siya. Kita? Mando Patata. 5. 2. 5. 5. 5 si Mando. 3. 4. 5. Dito. Yan. Si Mau. 1 ulit. Baba pag-usad. Bas. 1 ulit. 1. Grabe. Si Zolala. 4. 4. 3. Uy, ako na lang nahuli dito ah. Ano yan? Istel. 4. 1, Cuny. 4. 3. Yanbin. Uy, akit. Paldo si Cutie. 3. Yanbin. Paldo kayo mamaya sa huli. Ano yung asa si Yanbin? 3 ka Yanbin. Kokwa, 1 ulit. Kokwa. 3. Negative. Hoy, 6. 6 naman. 6. 6. Yes. Jurix. 2, 3. Yung bata. Oh. Dito. 1. Ay, Yan. yes. Shamot ulit. Shamot. 2. Dalawa. 2 si Shamot. Si Ainure. 3. Snake. Mando Patata. 4. Si Mau. Uy, 6. Grabe anak. Mahal ka ng price ko. Si Bas. 2. Hindi, 2 yan. 2 siya sa akin.
Ano ha, tinitingnan niyo yung stream ko. Yung kung anong lilitaw sa stream ko yung susunod. Kasi minsan nagbabag sa iba eh. Mm-mm. Teleport nga. Solala. 4. 4 ka, Solala. Astiel. 1. Ay, ano, Plusid, nandiyan ka na? Dito ka sa pwesto ni B. Dito ka sa pwesto ni B. Ow. Lagpas isa. Hindi, dito. Lumagpas ka ng isa. Dito. Balik ng isa. Yan. Ay, hindi ko pala naro-roll, no? O, ikaw, sa'yo to. O, 6 ka, ha? Tapos na si Asian, no? Oh, hindi ka. Dito. Oy. Dito, proceed. Yung bata. Nag-shortcut. Dito. Shortcut agad. Yan. Gusto mag-ladder agad ah. Kay Cuny. Kita-kita sa CCTV. 5 si, Cuny. Yanbin. 1. Si Yanbin. Asan dyan? Ayun, ang lilit yung gato. Kokuha na. 6 Yes, Kokuha. 6. Ay, grabe. Saan ako? Oo. Dito. 1, 2, Kay Jurix. 4, 5. talon. 5, 6. Mas namin siyamot. Siyamot na ulit, ha? Siyamot. 3. Ainure. Tik 1. pa ako magdungan ah. Genak, market mo yan. Lucy. Ako mapatid. 4. Mandu. 2. Panggulo nga. Mau. 1. Si Mau. Tangina. Bas 3. 1, 2, 3. Excited na ako sa unang mas Kay snake. Solala 2. Solala 2. Natitisod sila, oh. Ischel. 2. Uni. 6. Yanbin. 6 din. Kokwa. 6, 2. 2. Ano ba yan? Saan na ako? Jurix. 4. Diyos ko. Ilan pa lang nakakakalate. Hindi pa ako dito. Balik na kayo, no? Shamot. 1. No progress. Ano yan? Ainure. Ano yan? 1. Yun yung hindi bias, ha? Nice one. Nice Closing one. one. Again. Wait lang ka, puro 1. Dinadaya yung dice, oh. 5. Hoy. Mau. 1. One. Bas. 6. Marie. Solala. 2. 4, Ischel. 5, 4. 6. Uy, sweat. Uni. 6. Yanbin 1. Kokwa. 6, Balit, sinihanbin. 4. Kokwa. May nabarang agad. Eh, may Jurix. nakaklaw. 5. Gusto nyo, dito ako mag-roll sa taas eh. Ayan. Shamot ulit, ha? Shamot. Gagot, ang taas. Layo ah.
Huwag na. 5. 5. Ainure. 3. 5. Lucid. 5. Kit niya, para kay mga duwende. Mandu. 5. Mau. 5. Uy, Oy, nawala an- na po si Lucid. Tinitignan niyo yung movement nila guys kasi magpo-focus na lang ako sa dice. Chisa, ikaw yung naka-record. Ah. Maganda sana may ano yung parang CCTV isang ano may isang mag-record na Hindi, nakatingin naman ako sa... para sa nakikita kanila. lahat. Oo. Meron. Nakatingin ako sa inyong lahat. Sige, Oh, sige. Si Bas. 2. Si Solala, 3. Ito na nga lang harap para nakita. Doon din ako kanina. Oo. Isiel, 5. Yuni. Siguro. Wala akong alam sa ground eh. Uy. 6. Yanbin. 5. Kokwa. 6. 3. Jurix. 4. Oh, Shamot ulit ha. Shamot. 5. Ainure. 1. Lucid. 1. Mandu. 2. Mau. Oo. Naku, mas may yung muntik nasa na si taas? Man. 3. Muntik na ako. Atapos si Mau, no? Bas. 1. Sasabi. Solal. Lahat 1. Kit. Rachel. 2. Apat Yuni. na kami dito sa taas, ha? 3. Yanbin. 4. Kokwa. 6. 6. Nice. Jurix. 1. Okay, Shamot ulit. Shamot. Layo. Okay. 3. Ainure. 1. Puro 1 sa Ainure. Lucid 6. Mandu. Isa lang. 1. Ay. Uy, baba. Ay, Mau. 3. Bas. Puta ka na, muntik na. Pag nagawa yan, babalik. 6. 6 si Bas. Sulala. 3. 3 ba yan? 3. Eastchen. 6. Yuni. 3. Yanbin. 6. Pokwa. 4. Jurix. 2. Muntik na din. O, Shamot ulit. Tama, Iskiel, tama. Shamot, 3. Ainure, 3. Lucid. Lucid, 1. 3. 1. 1, 2, Mandu, Baba. Baba. Mandu 1. Mau, Okay. 6. Bas, 1. 2. Sayang. Solala, 6. Ischel, 5. Yuni, 6. Yanbin, 4. Kokwa, 2. 1. Jurix, 2.
Jurix. Ayaw mo yan, Jurix. Shamot. 1. 6. Ainure. 4. Lucid. 4. Mandu. 5. Mau. 6. Bas. Ano ba yung pabalik-balik? Ilan? 3? Sulala. Sino? Si Bas 6 ka? 6. Sulala 4. Lalo 4. Ischel 3. Uni 3. Yanbin 2. Kokwa 1. 1. 6. Jurix 3. Langkay sa amin nagchat-chat sa akin. Uy, sama na kami Shamot ah. Aray ko. Shamot na, no? Wait lang, may nagchat. Okay, Shamot. 4. Ainure. 4. Lucid. 6. Mandu. Bagsak si Ainure. Mandu 4. Mau. 4. Ano ba yun? Bas. Sumobra. 6. Solala. 3. Ischel. 6. Uy, Uni. bakit to? 5. Sulala, umakyat. Uy, Yanbin. makot Sulala. 6. Paldo. Kokwa. 3. 3. Jurix. Baksak si Cutie. 6. Sige yun. Ayan na, nababara Mars. Shamot. Shamot ha. Shamot. 4. Ainure. 3. Lucid. 6. Mandu. 4. Mau. 4. Bas. 6. 2. 2 bas. Solala. Uy, makot ah. Nakakuna oh. Lucid oh. Solala 2. Ischel. 2. Puro 2 naman ngayon. Uni. 5. Yanbin. 3. Kokwa. 6. 5. Jurix. 4. Ang kakulit nilang tignan eh, habang gumagalaw eh. Uy, sama na naman kami Shamot. Nakakahilo eh. Ang liliit eh. Lilit eh. Okay, Shamot ulit. 3. Ainure. 4. Lucid. 1. Mandu. Ay, ano yan? Ano to? Mandu 6. 6. Mau. 4. Ano ba yan? Bas. 3. Solala. 6. Ischel. 6. Uni. Aray. 3. Yanbin. 6. Kokwa. Ay, buong ba? 6. 6. Jurix. 2. Gago nalaglag si Solala. Taka na nandun siya. Oh. Ano lang sa dulo eh. Nasa dulo. Okay. Tutuloy pa ba? Shamot. Ayan. Shamot. Ayan, 5. yan ang nanalo. Huwag ka mawala ng pag-asa. Ace L1. Ainure 6.
Lucid. Pag nag-1 sa Ace Shell. 2. Mandu. 6. Mau. 6. Bas. Alam ko no. 5. Doon ang camera. Solala. 5. Ischel. 1. Laglag. Laglag sa isya. Panoorin natin yung lakad niya. Ayan o. A moment of silence. Ano pa yun? Oh my gosh! Aray ko! Wak! Gago nalaglag ulit si Solala. Nalaglag ulit si Solala. Wala na nabarang. Nalangin ko, ah. Uni. 4. Nyanbin. 2. Kokwa. Kokwa 4. Jurix. 5. Lang ah. Hirap kasi tumatawa din ako. Ang sakit ng panga ko eh. Ay, ano yung kanyan bin case? 5. 5, oh. Ayan. Kaya, Wait lang ah, humihinga lang ako guys. Game. Shamot. 4. 3. lang. Ainure. 3. Lucid. 1. Mandu. 3. pala Uy, sa gago. Lucid. Umakit na naman. Sino kasi? Oh, Dex Mau. Locked in ako, locked in. 4. Wag one ah. Wag one. Muntik 6. na, Mau. Muntik na. Muntik na si Bas. Bas. Ilan? 6? Oo. Pwede. So, Lala, makakabawi ka pa. 1. Ace Gel, 4. Uni. Ace Shell po. Ace Gel 4 ha, Ace Gel 4. Uni 2. Uy, grabe, Hindi nakakita. pa gumagalaw sa Ace Shell. Ace Gel, Ace Gel. Ace Gel, hello, hello. 4, 4. 4. 4. Tina, Nyan Bin. 5. Kokwa. 4. Jurix. 2. Oy, paket ako, di ba? Kuha, baliktad. Uy, Nice one. Ano Kuha, baliktad. Kokwa. Kokwa, Balik balik ba na. yun? bumaba. Ay. Bumaba siya ng Excited, pusa, eh. ayos. Ako, Blader yan, kala ko Blader. naman- Pataas, Hindi, ito pataas. pala ako na. Ah. Oh, yan, bumaba ka na mas malalim. Ayun po. Ayun, talaga. Wait lang. Talaga. Na-manifest. Nakarma ako, ah. Ayop po. Oh, no. Parang timing na nananalangin si Ace Jet. Sige lang, Kokwa, para magsasama ulit tayo. Shamot. Shamot 5. Ainure. 4. Lucid. 2. Ainore, baliktad. 4. Ay, safe pala. Ainore, baliktad yung ano mo. Lakad. Ainure. Balik. Laglag. Ay, ako nang laglag. Yan. Okay. Uy! Baby! Uy! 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 Uy, pambira ay nure. Ano yan? Uy! Oh, sabi ko sa'yo eh. Mandu. 4. Mau. 6. Bas. 5 miss. 4. Huwag kasi kinanalangin. So, wala la. 2. Eastern. 1. Uni. Kalang, sa ulalim, pinagalaw. Wait lang. Sino? Sa wala ulalim, lang. ginagalaw. Galaw, hindi gumagalaw. Ano yung sa kanya kasi? Si Mary. 1.
1, o sige. Ano, Solala. Akyat. Bakit si Solala? Dito ka, Solala. Solala, anak. Naku, kapag hina ng loob, nak. Ayan. Dito ka. Akit ka dyan. Sana all. Bumabawi. Oh, Kukuha may pag-asa pa. kanino na? Dalis. Thank you, ni natapos. Kay ko yung nilitapos on yan, Bin. 4. Kokwa. 1. 1. Lang ako. Jury. Ano, si Coco. Uy, gago, gitna. Gitna, ano? Gitna eh. Ulit. Ulit. Jurix. 2. Sayang. Shamot. Huwag ka mag-1. 3. 3. Oh, ito na. Bantayin natin to. Ay, Nure. 5. 5. Oh, Dito, Ainora, ganito. Ito, 1. 2, 3, 4, 5. Dito ako sa pesto ko. Blue seed. 6. Mandu. 1. Mau. 4. Bas. 2. Solala. 5. Ischel. 6. Yuni. Ilan to? 2. Yanbin. 6. Kokwa. 5. 5. Jurix. 5. Basta Jurix. Muntik na akong bumaba ulit na. Langin na sa akin. Okay, Shamot. 2. Ainure. 3. Safe yata, safe. 2. 3. Safe. Gandun siya ulit. Lucid. 5. Ay, hindi. 2. Lucid 2. Tapos Mando 2. Ay, hindi. Nakagitna. Wait lang, Mando. Naggitna yung sa'yo. 1. Ay! Wala, gumit na yung isa mong dice. Luto. Ano? Hindi. Baba. Ay, Hindi, nako. legit. Nakikita sa screen. Ha? Ano ba yan? Mau. 6. Gitna. Ay, hindi 6 Hindi, pala. nakatayo. Mas nakalataw yung... Bas 4. Solala. 3. Ischel. 2. Puni. 2. Yanbin. Wait lang, di pa gumagalaw sa walala. Yanbin 4. Ilan yung kay Solala? 3. 3. Dito siya, dito. Solala dito. Kanina ako? Yan, Bin. Yanbin. Tapos na. Ay, balik kay Kokwa. Oh, yan, 2. 2. Dito, Solala dito. Solala dito. Yan. Tapos Jurix. Yan. 5. Okay, Shamot. Sabi ni Cuny. 3. Nure. 3. Naku po! 2. 3. Baba. Bumaba. Baba. Remote. Wala pang nananalo. Lucid. Ayan na, Lucid. Tingnan natin. 1 gago! 1. Uy, 1. Grabe. Wow, grabe na. Beginner's luck yan.
Grabe. May Boss ko, 2-5 meron na isa. outfit. Thank you. Grabe, Ah. Mas mali lang, oh. nanginginig ako. Talaga, oh. Parang kasasali mo lang ah. Parang kakasali ko lang ng isa gano'n. Kasasali mo lang sa gila. Yun naman. Oh, dito ka na, proceed. Watch na lang tayo. Yan. Napaka, Wala na Grabe. sa listahan si Plusid. Oh, congrats si Plusid. Oh, next. Thank you. Ay, meron pa pala. Meron pa. go. Mandu. 2. Mau. Oy, angat. 6. Bas. 5. Wala, Mau. Pasensya ka na, hindi na ulo. Uy, gago si Bas. Lalaglag. Ay, hindi. Kala ko makyat. So, Lala. 2. Eastern. 3, 2. Yuni. 6. Yanbin. 6. Okwa. huling-huli na ako, ah. 5. 5. Ilan yung kay Eastern daw ulit, guys? 2. 2. Ay, kanina ako, kay Yanbin na ako, no? Kokwa. Tapos na. Jurix. Tapos na. 5. Hindi. Game. Shabot. 5. Aynure. 1. Gago bumalik. Mandu. Uy. 3. Bumalik. Mau. 1. Bas. 3. Solala. 6. Sorry na. Sensya ka na. Yun na yung sinabi ko kanina na ako. Tapos na kay Solala. Okay. So, Eastchel. Sorry guys ha. Focus ako eh. Naglilista kasi ako. 3. Cuny. 4. Yanbin. 6. Kokwa. 3. Nice, 3. Jurix. And, Akyat. 4. Jurix 4. Akyat Kokwa. Yun. 4 Jurix. Yan. Shamot. 4. Ay, Nure. Uy. Shamot. uy, Akyat. nakaba, oh. 4. 4. Uy. Nakaba? Yamot. Si. Saan na sila? Uy, Oh, dinner clock ah. Tingnan na muna ko. Kanina ko, Mandu. 1. Mau. 4. Bas. 1. Solala. 5. Eastern. 1. Yuni. 2. Is Yuni 2. Yanbin. 1. Kokwa. 6. 1. 1. Ano ba yan? Jurix. 5. Nagreklamo na si Kokwa. Ano ba yan? Hapit ako eh. 1, 2, 3, 4. Gago putik na si Jurix. Hindi, magdasal ka, Bi. Dapat 1. Shamot. Dasal ka na. 1 nga. 3. Ay Nure. Uy. Laglag. 5. Shit. 5, 1, 2, 3. Okay lang. Ay Nure 5 ba? Ay Nure 5. Uy.
Uy, baliktad. Uy, pabalik na. Baliktad. Ayun, ay manalo. Dito dapat, di ba? Dito. Ano na, dito na. Dito. Lalo na. 2, 3, 4. Oh, baba ka ngayon. 5. Papalik. Gusto mo naman daw bumalik eh. Oh, Mandu. 5. Wait lang, lilipat ako dito. Lilipat ako tayo. Oh, Mau. 6. Bas. 4. Solana. 4. Ischel. 1. Uni. 6. Yanbin. 5. Kokwa. 5, 4. 3. Jurix. 3. Ang dami namang Shamot. snake, Shamot. Inahan. 6. Ainure. 6. Mandu. 5. Mau. 1. Isik ka na. Bas. 1. Solala. 5. Whoops. Uy, swerte. So, na. Uy, buntik. Ace-Chel. Gumalaw na ba si Bas? 6. Ace-Chel, 6 ka. Oo, gumalaw na. Oh, 1. Uni. 6. Yanbin. 3. 3 or 5 lang, please. Kokwa 3. Nice. 1. Dalawang snake yan, dalawang snake yan. Mananalo yan sa Kokwa. 5. Ewan. Jurix 5. 2 or 5. Diyan na nakakatakot sa dulo Uy, eh. muntik to. Kaya, Maraming- sa dulo, maraming- maraming snake eh. Maraming Shamot. snake yan. 6. 6. Ainure. 1. Mandu. 3. Mau. 1. Ay, God. 1. Pasensya. Pag 1 or 3. Kinakabahan ako sa akin. Oh. Bas. 1. Sabi sa'yo, huwag ka na nanalangin. Solala. 1. Oh no, so lala. Ischel 1. Kawawa naman ni Sola. Oh no. Uni. Bad. Start Ano, naman yan 1 or 3. Yanbin 6. Wag 1 or 3. Wag Kokwa. 1 or 3. Wag 1 or 3. 1. Kulit mo ha. Ano naman to? So lala, bakit mo pinasunod sa'yo? Oh no. Jurix. Huwag kasi kayo nananalangin, guys. 3. Shamot. Ay. Ay, Shamot 4. Ano naman yung buhay na to? Ainure 2. Mandu 1. Mau 6. Nako. Bas Mau. 2. 2. 3. 4, 5. Kala ko snake.
Kala ko snake si Mau. Ay, mali pala yung ano ko. Ilan yung kay Mau? Ulit? 6. 6. Naglalag siya, naglalag. Naglalag siya eh. Oo, naglalag eh. Natitisod siya dun sa baka. Napapatid eh. Napapatid. Dito siya Kaya galing, di ba? Kanina na ako kay 2, 4. Solala na, no? Dito siya galing, di ba? Si Mau? Sa snake, sa snake. Sa buntot ng Hindi, Oh, snake. dito, snake dito, siya. dito. Sa buntot ng Dito, snake. dito siya, sakto lang. Ah, dito. Okay. Okay. Muntik Tawag na. dito. Kanina na ako. Nawala na. Nakanino na ako, guys. Naglag din. Sino pa hindi Sino na gumagalaw sa akin? nakaalala? Tapos na ako ito. Sinusunod sa akin. Ah, okay, si Solala. So, walala. Okay, so. Ay, sa dulo. 6. Solala 6. Ischel 6. Yuni 4. Yanbin 6. Kokwa 2. 6. Crystal. Jurix 4. Ay, muntik na naman. Paano naman sa Crystal? Sa HL. Dulo. Pero ang layo ha. Bawa ka na. Ay, hinalikan ka na lang nung... Ay, HL. Magkalapit na naman tayo. hinalikan ka na lang nung ama mo. Tama kay Shamot na, no? Oh, Shamot. Game, Shamot. 6. 6. Gago. 1, 2, 2, 3, 3. Ay, 4, Kala ko. 4, 5, 6. Oh, dyan ka. Nabitin pa. Oh. Ainure, sayang. 1. Mandu, 5. 5 siya. One lang kayo, ano rin, diba? 5 ako? Oh, Ainure 1 lang. Oh, Mandu 5. Ainure 1 ah. Baliktad nak. Dito ka nak. Dito ka. Nak, dito. Dito siya galing, di ba? Ay, saan ba siya galing kanina? Dito? Dito. Ah, kala ko nandito siya kanina. Oh, sige, ayan, dito. Thank you. Kasi nakita ko gumagalaw siya pabalik. Kanina na ako kay Mau. Wow! 6. Bas. 5. Solala. 4. Ischel. 1. Yuni. 6. Yanbin. 2. Gago, sayang. Kokwa. Muntik na. 3. Jurix. 6. Pwede ba umakyat dito? Snake yan. Shamot. 2. Balik. Ainure. 5. Mandu. 6. Mau. Balik 3. si Ainure. Aray ko po. Ay, nakuha din si Mau. Badin. Bas. 6. Solala. 6. Grabe. Swerte ni Bas.
So, wala na. Akit yata. 1, 2, 3, Wala la 4, 6. 5, 6. Akit. Wala na. Sana all. Ischel 5. Uni 5. Yanbin. Ano ba siya? 4. Kokwa 2. Ano ba yan? Jukix 3. Higit. Muntik na. Chamot 5. Ainure 5. Mandu 6. Mau 4. Bas. Uy, gago, nakagitna. Guys, legit, nakagitna. Bas, wait lang. 6. Bas 6. Solala 6. Ischel 3. Uni 2. Yanbin Balik. 6. 6. 1, 2, 3, Kokwa 4, 5, 6. Balik lang din niyan. Balik lang ulit. Kokwa 6. Jurix 1. Grabe, may second placer na tayo. Yung. Oh, Jurix. Congrats. Second place natin si Jurix. Uy, sana all. Congrats. Lucid and Jurix. Oh, yan, meron pa kayong Wala pa- lalabanan. May 4 Mga pa beginners yung luck, oh. Si Jurix yung ano kanina, makulit na bata. Oo. Nak, dito ko na nak. Nanalo pa yun, no? Sabi na underdog na Huwag eh. na magulo dyan, nak. Dito na nak. Shamot. Dito kayo sa walang dice. Ayan. Shamot 2. Ainure. Okay, thank you. Naku po, Shamot. Gago siya mo. Ainure 5. Mandu 4. Mau 6. Kaya sumobra, saya. Sino to? Mandu 6. Ano kasi Mau? Ilan yung sa'yo Mau 6, no? Bus 1. Tapos Solala 4. Ischel 1. Uni Muntik na naman sulala. Babasi, ulala ulit. nakagitna, no? Ay, Nakikita, baba ba? nakagitna. Wait lang, Uni nakagitna. 1, 2, 3, 4. Uni. Putang ina, nagitna ulit. Oh, isa pa. Parang... Oh, sige, isa pa. 2. Uni 2. Balik. Yan, Bin. Sa screen ko, gitna siya. Okay. Yan, Bin 6. O, balik ka ulit. Yan, dyan ka na lang. Huwag ka nang alis. Kokwa 6. Ayan na, nakakabawi yata si Kokwa. 1, 2. Okay. Kawawa naman si Ischel. Lumuna siya kanina. Shamot. 4. Boss ko, second place si Jurix, no? Ainure 2. Nalista ko na, Sir Grim. Ainure 2, Okay. Mandu 2. Mau 3. So, Bas 2. Muntik ka na, gag. Mananalo pa to si Bas eh. Kita nyo. So, Lala 5. Ischel 4. QD Nakaligtas. 5. Yanbin
6, tsaka ulit. Ayaw ka Pangatlo na yan. 6. Niyan, taya mo sa loto, 6. Talong 6. Talong Oo. 6 na yan. Yan, Kokwa 1. Oh, Eastern Ano ba 4. yan? Shamot 3. Ainure 5. Pandu 2. Oh, muntik na. Muntik Bao. na, Mando. Ang layo Wow. nun, no? 6. Bas 3. Saan na si Bas? Nako, Naku po. patay. Pasensya ka. Sorry. Ano ba yan? Kanina yun. Ay, dito naman. Wait lang. Habal pa kami ni Ischel. So Lala 3. Ischel 4. Uni 5. Sayang. Gitna. 4. 5. Yan din. 6. 6. 1. 1. Ay, Hey, buset. go! Ayan. Ayan, nako. Kokwa. Malas kasi eh. Kokwa. Uy, gago nakagitna. Gitna. 6 mo na. Ayan, 6. Yung Shamot 3. Ainure 6. Bandu 1. Mau 3. Sol Bas pala. Bas 6. Solala 5. Eastel 6. Yuni Oh, akit pala ako. 2. Akit si Bas. Nice. Bumalik si Bas. Nice. O, dyan. So, Yan bin 5. Ay, 4 pala. 4. Yan bin. Sino next? Kokwa. 1. Uy, 5. Aray. mutik na. Ganun din. Kokwa, snake yan, no? Ay, hindi, Ara- ladder pala. Ay, hindi. Tik na. Ladder Pinapakalo mo naman ako, boss eh. Tinatakot eh. Oh, Shamot 3. Ainure. Ay, gago ka. Bobo. Ainure 4. Mandu 4. Or, baba din si ano. Bumatin siya. Ay, Nure. Mau 4. Ay, baba din. Naroll ko na yung 1 and 3. 6. Yun? Muntik na. Muntik Ano na na naman, bumaba Bas. yung tatlo dun? Tatlo yung bumaba. Ayun, no? Kasama. Sino na? Solala 2. Eastern 1. Puni 2 ulit. Yan bin 6. Kokwa 5. Yan. 5. Ay, Ischel. Oh, nag-send ko. Alas 5, tapos na yun. Shamot 4. Shamot 4. Ainure 6. Mandu 1. Mau 4. Bas 5. Nice 3. Ay, balik ako. Tapos balik nga. Solana
1. Isel. 3. Uni. 5. Yanbin. 2. Nandito na naman ako sa dangerous line. Kokwa. Oh, 2. Doon dito. Yan. check na no. Muntik na gago. Muntik na naman. Ito na, dangerous line na naman ako. Okay. Mahirap, dalawa stake yun. Shamot. 4. Ainure. 5. Mandu. 6. Mau. Uy, muntik na. Mali. Mandu. Malapit na Ay, yan. mau pala to. Mau pala yan. Mau pa 2. Muntik na si Mau. Kailan? Bas. Hindi, bakit? 3. Manila ka. Naka-Tuesday na ako eh. Muntik na sayang. 3. Solala 2. Masa na si Solala? Nakakabol Eh. na. Makahabol na eh. Lalo. Ay, si Ace HL ang... ACL underdog natin. ACL 1. Slow progress, slow progress. Ano lang yan? Let him cook. Wait lang. Ano si Cuny? Cuny. 1. Mau dalawa na yung winner, Mau. Yanbin. Dalawa na. Yanbin 6. Wait lang, kinakabahan ako sa line ko. Kokwa. Magdasal ka na. Oh! 5. Ligtas. 5. 2. 3. Ligtas. Wala na 6. Ligtas. Oh, Shamot. 1. Ainure. 6. Mandu. 2. Ay. Nandito Mau. pa? Ainor dito, ayan. Mau 5. Uy, baba. Uy, akyat. Uy, akyat. Akyat si Mau. Akit si Mau. Wow. Boo. Mando and Mau dito. Wow. Oh, Ayan. Bas. 1. So Lala. 4. Ace 3. Uni. 4. Uy, nanalo na yata. 1, 2, 3. Ay, hindi. Kulang pa. Kulang, sumobra ng isa. Yanbin. 3. Uy! Gago! Alright. Ano yan? Pangatlo. Congrats. Congrats. Ano na? Nice. Oh! Nice one. Bali, Congratulations, Nian. Yung BP ni Yanbin, sasabihin niya sa amin kanina niya ipapabigay. So, kayo nang Namatay bala pa rin yan, Bin. kayo nang bala kung paano niyo kakausapin si Yanbin. Siya pipili kung kanino niya Paano? bibigay yung sa kanya. Paano nyo Death susuhulan pa si si Nian? Kayo nang bala paano Ay, niyo Yanbin. susulat si Yanbin. Wait lang, ayusin ko lang. Ito, tatlo. Andito yung tatlo. Oh. Okay. Bali, ilan pa ba yung magi-winner natin? boss? Bali, wait lang po. Double check ko yung price. Paano kasi? 3 pa, 3. Tatlo pa. Okay, boss. Tatlo pa daw. Okay. Pag- Tatlong pa. elite pa, no? Grabe. Okay. Okay, game na. Shamot. Ay, hindi. Si Coco muna pala. 3. Saan ako? Safe ka, Kokwa. Ay, Kokwa 3, ano? man. O dito. Okay. Shamot. Safe. 5. Gago ka. Mali. Roll. Ainure 3. Uy! Ano ako, baba si Ainure. Mandu. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. 2. Ay, go. One. Diyan na ulit. 5. 1, 2, 3, Bas. 4, 5. 6.
Dito, So, wala mount. na. Yan. 3. Ischel. 4. Yuni. 6. Kokwa. 4. Or... Ay, sayang. Sobra ng isa. Okay, Shamot. 2. Ainure. 2. Bandu. 1. 3. Okay. Nako, baba. Mando. Ay, go! Oh, gumura na, oh. Na-record ba yun? Oo, na-record yun. Hindi yan Bago sound yun. mura! Patay ka, malalagay ka na naman. Mau. Mau. Ay, mali. Wait lang. Mau. Uy, gago. Ba't ako 6? Uy, gago. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ay! Oh, Bas. Ay, Bababa na naman to. 6. 6 ka, Bas. So, Lala. 1. Ischel. Makakabol pa si Ischel. 1. Panay hindi ko sinabi. Cutie. 3. Kokwa. Nako, baba din. 3. Muntik na. Baba din sa CUNY. Muntik na ako kumapa. Sila magkakasama dun eh. Baba sila lahat. Okay. Shabot ulit. 4. Ainure. 5. Mandu. 5. Ay, no, 5. 2, 3, 4, 5. Mando. Ba't uuwi ka, Mando? Uy. Di pa tayo tapos. Ano yan? Layo. Ba't ka nag-slide dyan? Mau. Tisa! Bakit? Nakaba na si Mau. 6. Bas. 1. 5, please. So, Lala. 2. Ischel. 2. Yuni. 5. Naku. Nako, Kimi. Slide. Oh, Hey, dumiretso na Mars. siya. Alam niyo na. Ay, bakit? Nagtagpo. Forever. Kokwa. May meeting. 5. Oh, lumagpas pa. Sayang, oh. Ay, Sayang lumagpas nga eh. oh. Shamot. Kaso, layo na narating, oh. Malaki One. na progress mo, Kokwa. Okay na yan. Oo. Harap ka ng golden goose, oh. Ainure. Parang kanina nasa likod ka. 4. Kaya nga eh. Mandu. 3. Mau. Pagod ako 3. Bas. 3. So wala lang 4. Ischel 4. Balik si ano. Mahalas. Oh no, Ace Chen. Oh, So, lala. Baba, so, lala. Oh, no, Ace. Parang di na umalis. Diniretso na siya. Ischel, I'm sorry. Ay! Para doon mo rin hinalikan kanina, Pao. Ischel. Ano pa rin? I'm sorry. Ayan, pag hinalikan mo ulit dyan. Wala, grabe. Yuni.
Yuni. 3. Kokwa. Iba na yan, iba na. Kokwa. Uy. Nakagitna, no? Gitna. Huwag mo ako pinapakaba, may pababa dyan, no? Kaya naman eh. 2. Oh, Ay, okay. Let's go, matik na. Safe. Let's go, matik na. Swerte. Shamot. Habol ka sana. 3. Ainure. Motik na. Mandu. 6. Mau. 6. Ito, feel ko na guys. Bas. Yes. Wow! 6. 6 kayo ba? Aming 6 ah. Bas. Yan, ikaw 6 pa lang. Sula na 2. Uy, ay. Sayang. Ace-Chen. Kaya mo yan, Ace-Chen. Ayan, binigyan kita 6. Yuni. 1. Kokwa. Whoops. 1. Oh. Ayoko na. Grabe. Nakakaiyak. Wait Pinapaasa lang, ka oo lang. nga, hindi gumagana sa Nakaasa Ace-Chen. lang ako eh, no? Ayun na yung golden Grabe. goose kanina. HL, di pa gumagalaw. Nagtampo na ata. 6. HL, galaw ka na dito. 6, oh. Dito ka, HL. Nagtampo na. Nawala na ng gaan. Hindi, pabalik sa Ishel. Agad na yun. Hindi. Ah, pabalik. Oh, sorry. Dapat dito. 2, 4. Hindi, pabalik, sorry. Ayan, dyan. 6. Okay. Ay, Ishel. We meet again. Parang ano pinagtatagpo talaga tayo Shamot. 2. Ainure. 6. Bandu. 2. Sayang, hindi pa. Mau. Putang ina mo, wait lang. Tubig. Mau 4. Wait lang. Tubig. Nag-choke na. Okay. Break time. Anong nangyari kay Pao? Pakicheck ka sa CCTV. Na-choke ata. Okay ka lang? Minom tubig yan. Ipuntahan mo. Oh my God. Sorry guys. Ginagamitan ka na ng... Nakadili na Sinabaan na ako. kami. Tapos na Kimaw. I-roll mo na sa akin 5. 5 yun sa'yo. O, sige. Hindi, i-roll mo pala. Roll pa lang daw 5. Roll mo 5. Zero and 5 eh. 1. Ayan, Ayun, 2. oh no. 2. 1, 2. Muntik ka pa, oh. Aray ko. So, Lala. 4. 6. Ay, 4. Christian, 6. Taka na, mas gusto ko pa nagko-command kaysa sa ganito. Yuni.
Yuni 4. Kokwa Yun baliktad. Hindi ko magalaw si Solana. Yan. Okay. 4. Gusto wala Okay. rin hindi gumagalaw? Ayun. Ilan siya? Ilan siya kasi? Sabihin? 4? 4. Bali, Dito, di ba? 1, 2, 3, 4. dito. Dito. So, lala dito. Yun. Okay. Next. Shabot, 1. Ainure, 3. Naku po! 1, 2, 3. Oh no. Ay, Nore, pang ilang balik mo na yan? Nakailang balik na yan. Dali Parang lang siya yun. pinakahuli dito. Pangatlo na? Mando 6. Hindi, malapit ka na. Huwag susuko ay Nore. 3 pa yan. 3 BP pa yan. Walang susuko. 3 Mando pa yan. 6 Mando. Ano si Mando? Kala ko 3 balik. Yes, dito na. Ay, nandiyan ka pala sa dulo, so. Mau. Nasa Wow. gitna na ako. Mau. Mau. 3. Mau. Ay, naku po! Sorry na. Sumbong nyo na sa mami nyo. Sumbong nyo na. Tagdo yung pares ko pang naksi yung dadal. Hindi nag-design ito. Perfect placing yung trap eh. Ay, si boss, yung mga boss nyo. Tsaka si Ko. Boss ko nyo. Bas. Ah, si Bas pala. Bas. Matalino yung gumawa na ito eh. Mawan. Magaling yung architect niyan. Guys, Tintik na. yung nag-design nung lamesa, guys, si Ku ang nag-design yan. Yung mga Ah, oo. Oo. Bas 6. Tama, dyan ka lang din. No? Dito pa rin, di ba? Hindi. Mali, 1, 2, 3, 4. Ah, tama. So, Lala. 1. Ischel. 5. Yuni. 2. Kokwa. 1. 1. Nice one. Napaasa na naman ako. Shamot. Ang ano nga dyan, 6. walang mananalo hanggang hindi na nanalo si Ko. Laglag. Oo. Gago. Laglag si Sa inyo Shamot. ako manalo. Siyamot, nakatatlo na din to eh. Siyamot. Sa inyo ako dyan sa pwesto nyo. Ainure. Tatlong paasa na din to eh. Si Shambo tsaka Ainure lagi magkasama eh. Oo. Mandu. 4. Naku. Ainure. Ang sakit. Aray. Ainure, galaw na. Ainure. Ayaw na daw yung gumawa. Ano na? 5. Ano na? Pagod na siya. 3. 4. Ano yun? Ay, halika, samahan na kita. Halika, samahan na kita. Kahatid ka na. Halika, dito. Ayan. May naunang nauhuli. Mandu. Ay, okay na yung sa'yo, Mandu, no? Mau. Sakto pa yung title. 3. Mau. 3. Bas. Ibas, malapit na ito eh. Bas 5. Nakaramdaman ko eh. 5 daw. Nice. Panalo na. Panalo na. Nararamdaman ko yan na nga eh. Solala. Ayan na, nagbabagsakan na sila, guys. Solala 1. Yeah, paunti-unti. Ano yun? Slow, ano yun? Yeah. So, Ace progress. Slowly but surely. Oo. Ace Chelsea 2. Uni 4. Okwa. Muntik na naman si Kyun eh. Guys, sa inom lang ako. Nararamdaman ko ulit eh. Uy, pambira na. Dito na naman tayo sa Dangerous Line.
Ano naman to? Basta ano, ang problema mo dyan, 3 and 5. Kaya nga eh. Ganun din yung Shamot. ano eh. Shamot. Tony, naiyapakan ako ng Flucid, oh. Ay, Nure. Sundan kita. 3. Bigyan mo ako ng beginner's pack Mandu. mo. 2. Mau. Ayan. Dasalan mo eh. Ayan. Yan. Nakagitna. Ay, hindi. 5 siya. 5. Basta ikaw ang bet kong manalo. Okay. Bas. Bas, ilan gusto mo, Bas? 1. Two. Bigyan natin. 2. Ayan. 3. Ay, gago. Nakagitna. May chance pa. Ulit. 4. Ayan. That's 1-5. Hindi ka na. Muntik na. Nawala na yung mga nandun sa una, no? So, lala. Gago, nakagitna na naman. What the fuck? Napapagod na yung dice ko. So, lala. 3. Bakit to, di ba? 5. Ace Bakit si 5. Solala? Solala, chance mo na yan. Uni. Uy. Layo na ng nating sulala. Uni 1. Okay na yan kaysa doon sa mahaba ito. Yan sa Oh no, mahaba. Cuny. Nakabahan na ako. Coco. Ay, Tako. 5. Ano yan? 5? Oh no! Hindi, okay lang. Diyan ka na. Dito na. Dito na ako. Yan, oo. Hindi, kay Cuny. Yan. Shamot. Okay lang. Gumalaw pa Walang rin. Lucid. Ay, sorry. 3. At least hindi ka dito. Oh, at Nure. least hindi dyan. Ay, Nure. Ilan yan sa akin? 3 yung sa'yo, Shamot. Doon na ako sa baba. Bandu 4. Kalkulado Oh, no. na. Kalkulado na siya. Ano na, nandun na sa uli. Mau. Coffee mo na. Fashion show, oh. 6. 6 ka, Mau. Bas. 3. Solala. 6. Ace 1. Ace 10. Yan. Uni 2. Kokwa 3. Cuny. Sorry. 3, Cuny. 1, 2. Cuny, ang nangyari, Cuny. Nasa gitna pa rin ako ng ano. Shamot. Nakatakot Nakatas na ako. yung linya ni Coco. Nakakatakot ko. Shamot 5. Ay Nure 2. Mandu Mali yung galaw ni Shamot. 6. Anong mali ka lang ni Shamot? Baliktad. Oh, papunta dito sa crate. Kanina na ako? Kay Mau? Mama. Mau 6. Dito. Ligtas ka na. Nakabalik na lang si Mau. Dito ka na naman, Mau. Bas! Ay! May batang kaninong bata to? Mas kanino? Proceed. Dito muna. Dito muna. May nanalo ka na eh. Babe, nanalo ka na, babe. Nanalo na. Wait lang, Baka si bawiin ng Bas. sponsor yan. Sige. Bas 1. Solala 3. Oy, pagpapasok. Oh no. Ace 10. 2. Ace 2. Yoni 1. Yuni 1. Kokwa. Gusto mo ng 1 o kaya 3? Wag. Bakit ganyan naman ako? 2. Ayan, ligtas.
Ay, safe na. Shamot. 4. Ainure. 5. Mandu. 6. Oh, Mawa. Si Kyuni, andito na si Kyuni. Uuwi na yata. 4, Kamawala ng pag-asa. 5, May pag-asa pa. 6. 6 ka, Mau. Bas. 3. Solala. 2. Lumagpas. Ischel. 6. Kasi Ischel. Oh, tama doon. Okay. Uni. Hmm? 6. Kokwa. Kala ko 1 eh. 5. 5. Yes. Chamot. Pagod na ako guys. Okay. 3. Ainure. 6. Mandu. 3. Mau. 2. Muntik ka na nak. Ipit nga naman. Bas. 6. Solala. 1. Eastern. 2. Uni. 4. Kokwa. 4. 4. Shamot. Gitna. May nag-aaway ng mag-asawa doon. Uy, May ano to? nag-aaway dito. Aray ko. Shamot. Shamot 5. Fashion show na naman, oh. Wala. Ainure. Wala na. 2. Kasama na naman tayo siya. Mandu Matsuba. 2. Mau. Kailangan mo ng 3 lang. 2. Bas. 2. Nice, thank you. Thank you very much. Balik ulit. Mau, dito ka, Mau. Umikot. Mau. Umikot ulit. Solala. 2. Naku po. Pasensya ka na. Oh, no. Kay taga-ito. Fashion show. Lagi na lang Fashion show. wala. Masaklap pre, masaklap. Eastern. Nakatok. 2. Uni. 2. Pwedeng doon kayo mag-away. Nag-aaway ang mag-asawa dito. May nagpupuksa. Kalma. Kalma. Away mo. Asawa eh. Okay. Kanina na ako? May narinig ako. Ting, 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 ting. Sabi ko, may nag-aaway na mag-asawa eh. Kanino na ako? Kaka-ano lang, bagsak ni Suolala eh. Sulala eh. Oh. Tapos sulala. Oo, nanood pala tayo Eastern. fashion show nito. Wala lang. Eastern. 4. Uni. 6. Kokwa. 4. Uy, grabe, layo nun, Kokwa. Ang layo mo na. Papagod na nga ako eh. Sana naman, Lord. Oh. Shamot. May manalo na. Shamot 3. Ainure. Big brother. Baka i-roulette na lang to sa huli.
Ainure, 5. Mandu. 4. Mau. With the 4. 1, 2, 3. Oh, sama kayo ni Bas. Ay, hindi. Tama ba? 1, 2, 3, 4. Uy, di ba dito siya? So, Tama ba? 4 eh. Nak, dito. 1, 2, 3, 4. Nak. Hindi tayo Hindi, tama madaya doon dito. nga, ano. Dito nga, ano, Pau. 1, 2, Pau. 1, 2, 3, 4. Okay. Sorry. Okay. Sorry, Nak. Okay. Nak, alam mo Ay, naman, Nak. ayun, nagagalit na naman sa'yo. Nak, sorry, Nak. Gusto mo daw siya pababain. Hindi naman sa gusto ko, Nak. Sinisigurado ko lang, Nak. Ha? Sorry, Nak. Oh, Bas. Manalangin ka ng 1, 2. So, lala. 4. Eastern. 4. Uni. 4. Tanda pun 4. 4 pa. 6. Bakit? 4 ka ah. Oh, dyan din siya. 1. Ayaw nga. Hindi na gumalaw. Kanina na ako. Siyamot na, no? Ay, kokokwa. Tamat siya. Yun, tapos sa Siyamot na. Yuni. Siyamot na. 4, siyamot. Ainure. 5. Mandu. 3. Ay, Nuri, akyat. O, dito ka, Mandu. Ay, Nuri, akyat. Ay, Nuri. Uy, sana all ay nure. Nababarang si Mando eh. Mau. 3. We gago! Nice one! Mau, Wow, comfort natin, congrats. Mau. Sa wakas. Finally. Sa wakas. May umusad. Umahon sa kahirapan. Sino na ano? Si Mau. Ako na. Wow. Ah, siya na daw. Oh, Sunod guys, daw. may dalawa pa ha. Dalawa Bigay mo pa, na rin sa dalawa akin. pa. Dalawa na lang. Bas. Lang, Dalawa. inintay pa ako. 2. Solala. Tsaka na Solala. 6. Acel. Ayan na, Acel. 5 na, Acel. Acel, 5 na. Galaw ka na, Nak. Galaw ka na. Nakatakot yung ibas dito, runway to. Kaya nga eh. Ayusin mo yan ha. Uni. 6. Kokwa. Totoo ako nalalaglag eh. 4. 4. Uy, paakyat ako. Oh. Siyamot. 6. Ainure. 6. 6. Mandu. 1. Yeah. Uy, akyat. Bas. Naman yan. Akyat. 1. Huwag naman, 1. 1? Oh, bas. Bas. Bro. Oh no! Sorry. Talaga? Oo nga, 1. Ayan, ito. Oh no! Minumulto. Minumulto ako. Nagdamdamin ko. Sab nga, sab. Sabi nag-roll. Sinong papalit? Sinong papalit? Malas na yata ako masyado. Wala, ayaw ko lang papalit ha. O, tuloy. So, lala. Hmm. So, lala, 1. No. Ano yung kay ano? 1 din? Kay Ace Uni. 5. Kokwa.
1. 1. Okay. Ace-Chen, 1 ka din. 1 ka din. Okay. Shamot. 2. Ay, lamig na hangin. Ainure. 1. Mandu. 5. Bas. Tsaka na Bas. Yata 6. Ayan, 4 na lang daw pala. So, Lala. 5. Ace-Chel. 6. Yuni. 5. Kokwa. 2. Oh, Shamot. Asan ako? 1. Shamot Bakit sa Ace-Chel, 2. ah? Shamot 2. Ainure. Siya mo uwi. Oh no. Ainure baba. Mando. Minore pang-apat. 6. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sama kayo ni Ainure. Ay, Wala na. Na-record, na-record. Ay, ganun. Mas maganda yung kanina. Mas maganda yung kanina. Naka-record din Ali. yung Mando. Shamot. dami niya naman soundboard ah. 2. Ainure. 6. Mando. Ay, hindi! Walit lang! Umulit ako. Ay, Mando pala dapat. Balik ka muna dito, nak. Ay, kakatapos lang pala kay Ikaw? Mando. Sino kasi? Kay Bas na, no? Bas. Yung mga tubig, nawala sa isa. Bas, 4. So, Lala. 1. Ischel. 6. Uy, lumalapit na sa HL, oh. Oh, Yuni. grabe naman yan. Nice. Yuni. 4. Kokwa. 6. Si Ischel, konti na lang. Kyuni, babalik na naman si Kyuni. Shamot. Uy, ano to? Ano to? Balik. Shamot. Ngayon ko lang napagtanto, nakakapagod pala ang snake ladder, ah. Nung bata ako, hindi naman, ah. Shamot 2. Ay, Nure. Ay, Nure. 1. Mando. 5. Oh no. Oh no, Mando. Passport, ah. Ganun na naman. Ilan na yung talo? 4 na. Apat na, boss. Apat na. Kaya, 4 na ipanalo. Kanina na ako tapos na kay Bas, no? 4. Okay. So, Lala. 1. Ace-Chel. oops. 6. Bigay mo na yan. Oh. Obra pa, ah. 2, 3, 4, 5. Okay. Bumalik ka lang dyan. Okay. Yuni. Uy, gitna. Yuni. 1. Kokwa. 6. Ay, naka. Shamot. 6. Muntik pa bumaba. Ainure. 3. Mandu. Mandu, good luck, 5. Bas. Uy! 4. So, Lala. 2. Ayun na ulit. Ischel. 5. Baba.
Guys, time out muna, guys. Time out. I-ano na lang natin, masyado tayo magtatagal. I-roleta na lang natin, magdadagdag na lang ako ng BP para doon sa mga ano. Oo, yan. Ay natin si boss, boss ko. Boss ko, time out Dalawa na lang natitira, di ba? Oh, Kawawa naman, pagod na rin si boss Pao eh. Naano ko sa boses niya. Dagdagan ako na lang ng dalawa. Pagod na kami lahat. Dagdagan ko na lang dalawang elite. Uy, grabe. Tarangin muna natin si boss ko. Namin, oh. Nice. Thank you. Okay. Everybody Alam- say, Paalis na rin ako. Thank you. 4 eh. Alam mo, panalo na ako eh, no? Thank you agad eh. Kawawa naman Dito naman nanalo si sir Kokwa. natin. Ano boss Pao, ganun na lang? Roleta na lang natin, 4. Wait natin si boss ko. Oo, si boss ko. Kausapin muna natin. Kawawa ka din, naawa ako sa'yo eh. Paalis din ako. Ako nga, watcher lang, pagod na ako eh. Ano po? Yung natitira Anong gagawin? Yung natitira mong dalawa, roleta, tapos sabay natin, dagdag natin dun sa dalawa ni Boss Dream. Boss Grip. Dadagdagan ko na lang dalawang elite. Para doon sa Eh, mga yung kawawa naman si boss Pao. kay Nianbin daw, ibibigay niya yung kanya eh. Oh, kanino niya O, di bibigay? Roulette na rin. Ilagay na natin sa roleta yon yung sa kanya. O, ilagay na lang din sa roleta, sige. Para Bali- 5. 5 roleta. Tanungin niyo si Nianbin kasi Oh, kanya na yun eh. oh, Gusto yan, niya. anong gagawin? Sige. Sini yan. Sa Anong niya. gagawin? May pagbibigyan ka na ba o Third to ipapasok the natin last sa daw. roleta? Yung third to the last daw bibigay niya. Sino ba yung third to the last? Anong third to the last na nandito? Si Pangatlong Mando. huli? Okay, Mando daw niya ibibigay. One, two. Tama ba? Ako. Tama ba? Ikaw ang napili ni Nian. Ando, ikaw ang napili ni Nian. Third to the last daw. Ikaw ang third to the last eh. Okay. Thank you po. O, na-record na yan. Multi-fashion walk. Pasalamat ka kay Nian. Thank you. Thank you. Ma'am? Sir? Nian? Yung kay Nian daw Naiiyak na eh. bibigay kay Mando. Thank you. Salamat po. Nice. Salamat sa soundboard. Okay, game. Paldo ka na naman sa soundboard ah. Omsim. Papapalit tayo ng stream. Everyone focus on the Discord. Watch kayo ng stream natin para Happy mapagpahinga tayo birthday. konti. Ang saya nito at saka nakakainis. Napagod kami mentally. Lalo na yung bumabalik sa start. Bali, ilan yung ano natin? Yung sa BP natin elite na natira? Apat, no? Apat yan ito. Okay. O, 4. Good luck sa mananalo. Para makapagpahinga tayo, GBG mamaya. Oh. Ayun na. boss ko, okay na, boss ko, di ba? Wala si boss Yeah. ko eh. O, sige lang, Yeah. okay lang daw. Oo Okay, daw, okay. okay daw. Nag-enjoy naman na tayo eh. Napapagod na lang Oo. tayo, hindi na tayo natutuwa. Mamaya, magko-command ka pa mamaya eh. Ito na si yung enjoyment. Wow. Ayun na. Ito na. Kita nyo? Lucid, Ayan, manalangin ka, Lucid. Please. Alright. Sorry na lang ah. Oh, for the fifth battle pass. For the fifth battle pass we have. Ito na. Parating na. Ayan na. I see. Ayan na. I see. I see. Cutie. Grabe. Nagbunga. Nagbunga ang iyong paghihirap. Magte-thank you na ako in advance. Thank you. Pang-anim na battle pass. Uy, grabe si Ay, Boss! grabe. Yeah. Manalangin. Grabe. Okay. Thank you. Pang-pito na battle pass. Ay, ang pagod na pagod. Uy, grabe si Si Iskel. Nagbunga ka ng paghihirap. Right. Ilan pa yung natin? Isa na lang, Ayan, last. isa na lang. Oh. Isa na lang.
Uy, uy, uy. Uy, uy. Oh! Sabi ko sa'yo eh. Sabi ko Yun. sa'yo eh. Let's go, Kokwak. Nice one. Nice one, nice one. Congrats, Nice one. congrats. Worth it. Thank you. Worth it yung trauma mo. Nawala na yung gusto. Boss Pao, pakilista mo na rin mga nanalo, ano? Apo, nakalista na po. Okay, guys. Congrats guys Thank sa you, mga guys. sumali. Congrats sa mga nanalo. Thank you guys. Thank you. Thank you. Congrats sa mga nag-participate. Thank you. Don't worry. Yung mga walang, meron pa tayong event bukas. Galingan nyo sa pagkuha ng... Sulala, Ainuri, tsaka Shamot. Ito, Tama na yung panalangin since mo. marami tayong pinamigay na battle pass, this events, yung bukas kasi may possibility na yung manalo is meron ng battle pass. So, ang gagawin natin doon, kunyari, nanalo siya ng BP, di ba? Gagawin natin, pamimigay natin yung BP niya. Pero kunyari, yung battle pass niya is elite lang, pero kailangan Ay. is premium. Si Cuny daw, dalawa ang battle pass niya. Ay, oo, bali, si Cuny, yan, siya mamimili, kanino niya bibigay. Oo. Cuny, pwede mo pamigay yun kasi hindi ka masasenda ng BP. Dalawang elite. Kanino mo bibigay? Bigay mo na lang. Kanino mo bibigay? Ano, Irarapol Gusto na mo, lang. I-raffle natin dito sa tatlo. Ayun na, humihihi. So, Advance thank you na daw. humihihi na yung isa. Oh. Si Cutie magde-decide yan. Sa kanya, ano niya yan. Maghintay tayo ng Mag-iisipan yan. Hindi, ikaw dapat. Sa iyo yung pressure. Oo, ikaw Huwag na. pinapasa sa Cuny, amin. oo. Nanalo na nga pala si Cuny, ano? Oo, ano siya, runner-up siya nung kahapon. Oo. Sa iyo yung pressure din, Cutie. Dalian mo. No? Nantok na ako. Wala na, nantok na ako. O, spin na lang daw. Oo, ito. Ayan ha. Oh, may tatlo pa. Dalawang mananalo. Yun oh. Hindi, yung isa lang bibigay ni Cutie. Siyempre, yung isa sa Okay. Okay. Uy. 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 Uy, si Sulala. Uy. Uy. Uy, uy. Uy, uy, close call. Uy. Nice one. Oh, nice one. So, lala. Congrats. Congrats sa mga nanalo. Si Shamot tsaka si Ainuri, bibigyan ko na lang ng mount. Uy. Pero Wow. hindi naman, yung tiger na mount. Wow, I-add niyo ako. congratulations. Wow. Thank you. Ainuri tsaka Shamot, add niyo ko. Walang umuwing luhaan ah. Oo. Wala. Pare-pareho tayong pagod eh. Oo, pare-pareho din tayo. Masaya. Yeah. Kaya ito masaya. Huwag na natin ulitin. Shamot tsaka Ainuri, no? Thank you, boss. Oh, na-scam kayo ni The Grim. Bye-bye. Nagtago eh. Ainuri tsaka si Shamot, no? Okay. Eh, bibigay ko na ngayon Everybody para say- masyado na marami eh. Kukunin ko na yung flute. Flute. May PP at may ano pa si outfit si Lucid oh. Yes, sir. Anong kukunin mo outfit? Anong hihingin mong outfit? Ang iniisip ko. Sarap mo. Iniisip ko yung ba to? Dragon Protector. Sarap naman yun. Angas nung yung mga diny. Oh, yun oh. Kondo. Do. Ano ba? Sino may sa akin? Sheesh. Tapos nakagento ka? Uy. Nakaganyan ka? Pagod na pagod si Coco, puyat siya kahapon, tapos balik siya ng Kaya balik nga eh. ngayon. Ay. Sa one, Lucid. Yes na, masaya naman, masaya. Saya, Shamot. Andiyan ba si Shamot? Ito, boss. Nandito. Oh, may plate hope ka ba? Wala. Yan na lang.
O, yan na lang. Yun, Plate oh. hoop na lang, ha? Para mas magamit sa ano. Silver. Oo, yan na lang, ha? Sisend ko na. Thank you, boss. Tapos si ano yung isa? Si Ainore, ano? Ainure. Oo, Ainore. Yun ang kabady ni ano, ni Sir. Sir Priest. Siya lang alam ko na ano eh. Yan. Hindi pa ako ina-add ni Ainore. Kasama si Ainore. Ito siya. Add na natin. Hindi po yung body na lang. Hindi, sige. Ayan. Yung tatlong yan. Bad, good, tsaka suggestion. Picture po. Bigla pa sa Viber? Nag-loading. Baka malaki to. Okay, guys, pahinga muna kayo. Mag-ready kayo para mamaya. Yes, sir. Yes, sir. Thank Ayun. you. GG. Okay, salamat Masaya sa ang lahat. pag-participate. Thank you. Si Ainore ba may plate hoop na? Ainure, may plate up ka na? Pwede mo Wala daw. Wala Yun na daw. lang. Yun na lang plate Yun. hoop para pag nag-GBG tayo. Oo, useful yan. Very useful lang. O, yun na lang daw. Okay, ah? Yun na lang din. Salamat sa mga sponsor. Thank you, everyone. Salamat sa mga Thank you po. nag-participate. Thank you, guys. Thank you. Architect. Thank you po. I-start na muna ako computer. Tapos kunin ko na yung flute. Bas. Para mamaya pag nag... Ilang taon ka na kasi? Huli na ako. Ano yan? Ilang taon ka na kasi? How old are you? Yo, pwede nga may nang ginabi mo. Yo, pwede nga may nang ginabi mo dyan. Ano? Ano na? Ilang, ilang taon ka na kasi? 35. 35, okay. Legit yan, ah. Okay. Noted yan, noted. May naglalabing-labing pa dito sa taas, oh. Yan mo yan. Di ba yan? Ugi. Uy, do. Yes. Get Yan guys, a ah, room, walang malungkot mamaya, ah. Oh, wala. Lahat nanalo. Wala. Ang malungkot lang si Pao, eh. Napagod, eh. Wait lang, hindi ako malungkot. Masaya naman, di ba? Masaya ako kasi marami akong soundboard. Oo. Yung mga BP sa Monday ang bigay, ha? Sabi ni Boss GM. Oo. Kasi Monday hindi, daw. may limit kasi akong pamimigay, so paplanuhin yung pagbigay ng BP. Okay. Baka distribute niya sa aming mga bata niya. Ba't hindi nakikita sa akin yung soundboard? Eto, nandito. Hindi mo ba nakikita? Hindi to. Naka-PC ka, no? Sino hindi nakita? Kokwa. Oo. Kokwa daw. Oo, nakapis. Hindi ba ka nasa ano? Wait lang, ayusin ko. Nasa? Sanchi? Wait, naka-restrict yata yung roles nyo. Ayusin ko lang. Ah, okay. Kaya pala.